Vous savez que Jimi Hendrix, puisqu'on va parler de lui un petit peu aussi et en même temps un petit peu de moi, ça n'a rien à voir d'ailleurs, on n'a pas de lien direct. Mais comme on joue sa musique, j'avais envie de vous en parler aussi. Jimi Hendrix était fou de Bob Dylan. C'était son idole. Et alors, c'est ce que nous allons essayer de vous montrer avec le morceau qui suit. Nous allons vous interpréter un morceau qui s'appelle All Along the Watchtower, qui est une des premières chansons de Bob Dylan, qu'il a écrite, je crois, dans les années 64. Et alors, j'ai essayé de comprendre, parce que c'est un texte assez curieux. Et alors, j'ai essayé de comprendre, j'ai mon pote Fred, je ne sais pas s'il est là, qui est prof d'anglais. Il m'a dit, non, moi je t'aide pas avec Dylan, tu te démerdes, tu vas voir sur le net. Et alors, je suis allé sur le net et j'ai trouvé un site qui est extrêmement intéressant. Alors moi, je me disais, Bob Dylan, c'est quand même, parce que c'est un peu le Brassens des Américains. Quoi. Enfin, je veux dire, c'est un type qui écrit des chansons qui ont de la poésie, qui ont un sens, qui ont quelque chose.